Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Maksud tanyoe sidroe teungku. Ya. Kemudian na geulakée seumeubeuet lé lam gampông. Hai tajak aju. Dan gampông nyan cukup jiôh ngon teumpat tinggai geutanyoe. Le phala, tasaba. Lheueh nyan, watée tajak seumeubeuet pih hana dihargai. Oh, nyoe masalah, ha? Masalah peugah. Gampông jiôh, bak tajak jiôh, hék teukeudeh. Lheueh tajak ka tatem seumeubeuet, ka taiboh yum tanyoe. Lheueh nyan watée taseumeubeuet pih hana dihargai teuh. Dan meuseudeukah kadang hana ijok. Oh, oh. Meuseudeukah hana tan geujok. Dan watée geujok pih kok dit, meukeumiyueb Honda han sép. Han seusuai hék bak tanyoe jak. Dan sabab tanyoe pih ureuëng hana péng, Abiya. Kon ka leubeh péng, tamutang péng bak gob, tajak boh minyeuk Honda. Kiban solusi jih, Abiya? Ku kujak lom, ku bék lé. Kiban kujaweueb? Neujak. Hah? Na amanah jameun hai nyoe meunyoe teukeudi neutanyong bak lôn. Nah, meunyoe neutanyong bak lôn, pakriban peue lôn jak, peue ubé nyan, hék tajak meuiboh yum dan tanyoe lôn tika tanyoe peue udeb mi, peue lôn peue lé beulatah. Nah, ka tapeugah pengumuman lom teungku ka trok. Nah, oh, nyan teudawa meugeupura-pura peutaba sapeue that. Nah, meunan lah kira-kira kiban. Meunyoe teukeudi tajak seumeubeuet nyan peurintah Allah, adak barangkaban susah jak, nyan peujuangan. Adak barangkasoe. Nah, ilôn jameun hai teungku nyang teumanyong nyoe bak, nyang teumanyong bak kamoe nyoe, nyang teumanyong bak peurtanyaan nyoe. Ilôn jameun óh watée lôn jak seumeubeuet majeulis taklim lôn woe di Samalanga u Jeunieb, sama singoh droeneuh. Nah, nyan teukujak watée woe-woe jameun na. Ha, teungoh-teungoh malam bak jalan ikei batée geuleungku, ha. Ha, lam karu lom, tajak ngon Honda, bui pah jai meujalan. Ha, nyan salah tapeuplôh Honda sikok bui. Ha, dudoe geupeugah teungku, "Kiban cara lé?" Na lôn tanyong, "Kiban cara lé? Ka jai bui na ikei batée geuleungku nyan." Ha. Mupok bui-bui meusoe eu dan geujaweueb lé gurée dua macam. Kiban dua macam, ka peuploh Honda beugét tajam, pakon beutinggai bui likot. Beuleupah ka ukeue tinggai bui likot. Na saboh macam treuk ka jak beumeulée. Tinggai kah likot, leupah bui ukeue beudempo. Tapi bék ka peuploh Honda sadum ngon idong bui. Nyan mupok. Artinya hék teuh. Irumpok keunong peunyakét kuneng teuh. Nyan tilong woe-woe jameun woe di Samalanga, beuet meulasah blang, ngon liang beuet di leuncak. Tawoe phon beuet dari uroe Rabu. Uroe Rabu phon woe beuet malam Hamé, di meuseujid Tuha, ngon liang lheueh beuet di Tuha, lheueh Maghrib sambong u Palimbang di Inca. Óh lheueh nyan malam Jumat, kadang-kadang sit woe uroe Rabu. Uroe Rabu nyang leuhu ka na lôn inoe. Untuk beuet Tuha. Kadang-kadang na lom, payah woe uroe Lasa, nyan hana balek-balek u Samalanga. Woe uroe Lasa beuet di Cot Meucang. Cot Meucang beuet uroe Lasa lé leuhu, lheueh nyan di Tupah beuet uroe Rabu lé leuhu, bak beuet abi. Kadang-kadang hana abi. Óh lheueh nyan ka beuet malam Hamé. Óh lheueh nyan beuet uroe Hamé lom. Malam Jumat meusambong-sambong sampai keunoe meulasah blang. Malam Sabtu, lheueh Maghrib uroe Jumat nyan gohlom jeuet tabalek, karena mantong beuet lancang malam Sabtu. Awai-awai. Hék nyoe. Man na geujok seudeukah, Abiya? Ladôm hana cit. Man pane minyeuk Honda, minyeuk Honda tanyoe jak seumeubeuet na ureueng bu. Dan insya Allah Taala mudah urusan hék bak tajak, rayeuk balasan. Nabi jameun taingat ju ngon tapak geujak. Nyan uroe-uroe awai nyan hék. Mah hana iboh yum, yum nyan kon bak ureueng. Tapi yum nyan bak Allah. Meunyoe tajak untuk ibadat, tajak amai ileumèe nyang ka lheueh geupeurunoe lé gurèe ngat na faedah, ngat trok pahala taseumeubeuet nyan, ngat jeuet keu pahala jariah keu mak keu yah nyang ka lheueh geupeubuet geutanyoe, bèk neupeuboh droeneuh. Meunyoe droeneuh toe ngon lôn, watèe neujak seumeubeuet pajan padub nyoe Honda neupeugah bak lôn mak mujôh. Hai kadang na pèng bak lôn, ilôn pih hana kuseumeubeuet inan ka. Hai lôn kumita pahala bacut, hana meunyoe 20 ribèe pèng keu minyeuk Honda ka na ka. Mbak ureueng droeneuh pih kadang neubi. 50 ribèe péng nyan tajeuet boh minyeuk Honda, na kadang péng. Nyang bèk neupiôh gara-gara alasan jiôh. Nyan, nyan neutanyong bak lôn saban pat. Peue kupiôh keudeh peue bèk, bèk neupiôh. Nah, neujak aju sampai ureueng nyan geuturi agama Allah. Nah, terima kasih. Wallahu a'lam.